Hi, this is Ricardo Filgueira, your Portuguese teacher. And now it's time to learn how to say in Portuguese, I have no idea and beats me. First, I have no idea. O que caramba significa em português? Eu não faço ideia. Eu não faço ideia. And how to say I don't have a clue? Eu não faço ideia. Eu não faço ideia literally means I don't make idea. And how to say beats me? Quem descobriu o Brasil? Sei lá. Sei lá. Thanks for the company. And see you next week. Ciao.